Hun manpha hong zangsak, itna tawh hong kem i biak Pasian minthanna pahtawina ngah tawntung ta hen. Tua Pasian minthang tawntung ta hen. Tua Pasian kiphat den ta hen. Tua Pasian a liansak pawlpi ahi dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Khangnote hun masa penpen tukum a dingah hun hong pia in ah lungdam ing cih lungdamna hong ko ing ei. Nungsa ni ni in ah lungdam ing ka cih ziau ding a kisai lo khat gen kha ka hih manin ah thuhilhna zong ka thuak kawikawi a, maisak un cih zong nupite hong thum phapha nuam ing ei. Khatvei ciang i ngaihsut lo zong kipau thei, i ngaihsut zong kimangngilh thei lai i hi a, den a President, khangno President pu cih danin eite a kimaisak ding vivete i hih manin nuam hang cih tua thu masa hi hen cih tua hong pulak nuam ing. Kha le khangno hun i cih hangin ah biakpiak hun a i zat hi cih tua hong gen nuam ing ei. Khangnote in hun hong seh ding a, hong makaih ding a, a iang pawlpi bup kikhopna hi cih pen i pawlpi in i zat tawntung ahi hi. Mun tuamtuam ah khangno hun ciang khangnote hun hi lele, khangnote kikhawm hen kici kha a, biakpiakna a thusim lo zong kiom thei hi. Ahi zongin tu-in ah Pasian in eite thupha hong pia in ah biakpiakna a thupisak pawlpi Pasian tuute i hih manin ah ka angtang a, a pawlpi mi khempeuh tung le Pasian tawh lungdamna ka ko hi. Biakpiakna a lunggulh mi in Pasian maipha mu a, biakpiakna a thusim lo kai a lungsim kisia hi, cih hi Piancil Lai Siangtho pekah. Abel in thupi takin ngaihsun a, Kai in hih ziau in thupi tak ngaihsun kha lo ahih manin ah, tunin biakpiakna i lunggulh tawntung nadingin ah lenkip ni cih tua thu masa hi hen la. Khangnote agenda 20 nai 2 sunga kikumin zo ziau cih bel manlang sa ing ei. Khangno hun mahmah sa takpi ing ei, America hun, lo leitung khan zia mau zong a khangto hi in ah, nakpi tak angtang ing, a ngimnate zong hoih, i zuihpih zawh loh ding zong Topa'n damsakna le om in um keng, tha hong pia ing. Tua sang a hoih zaw nong geltoh zawh vua le zong tha hong kipia lai ding hi cih hong pulak nuam ing. Na nu na pate uh phaktan cianga nong om khak vua le, a kikhangto lo hi dinga, tua khena gelna ahi zongin, vision ahi zongin, vaihawmna tuamtuam nong neih toh vua le khantoh gim a nam hi cih tunin a khangto note hangin hong pulak ing. Mailamah khangnote in i pawlpi, hih pawlpi hong makaih dinga, hih pawlpi lampha dinga, khangsak dinga, pungsak dinga, khangnote zangin i pawlpi Topa'n liansak ding hi cih tunin upna tawh hong pulak khia ing. Tua Topa'n minthanna ngah tawntung ta hen. Khangnote zang ngiatin leitung level donga lungdamna thubucing a gen dingin i thungetna le eite in i vision le i ngaihsutna hi ci-in tunin ah hong pulak nuam ing. Tua ahih manin i lawpnate zongin, i ngaihsutnate zongin khanto in ah mailamah hanciam semsem ding hi hang cih tunin khangnote tha hong pia lai ing. Ahi Lai Siangtho mun khat, mun nih hong sim ning in ah, khangnote thu bulphuh mah tawh kizui in ah tuni in ah gen nuam a, nung nipi bel, nungsa ni bel nah vive maw, Hannah, Elkanah, Peninnah, hun tomno zang nu in zong nah mah a tawh hong panto leuleu in, nung bel nah tam peuhmah in ah, nah ni hi in cin, a iang tuni bel lenkip maw, i thulu tua mah zong deih hang. In ah, Timothy a lian 6 a neu 12 i sim ding a, Tua khit ciangin ah Timothy a lian 3 a neu 14 le 15, 15, 17 dong sim ni. Hehpihna tawh Pasian zahtakna in hong zui le uh cin cih tua hong gen nuam ing ei, ken hong. Timothy masa lian 6 a neu 12. Upna thu ah nawksuak inla, mi tampite zakin na pulaksa Pasian in nangmah hong piak nuntak tawntungna lenkip in. A sim lai ni. Timothy a lian 2, a lian 3, a neu 14 panin ah 17 dong simsuak ni. Timothy laikhak nihna lian 3 a neu 14. Hong zui va le. Timothy nihna a lian 3 a neu 14. Ahi zongin nang na hih leh na theihsa, na upsa thute ah kip paisuak in. Nang tungah thu kong hilhte kua mi ahi hiam cih na theihsa ahi hi. Khrist Jesu upna hangin hotkhiatna a hong ngahsak thei ding pilna a hong pia Lai Siangtho pen na neu tunga kipanin a theihsa na hihna thu zong na theihsa thu mah ahi hi. Pasian na a sem mite micingtak hi-in na hoih namkim a sep theih nadingin Lai Siangtho pen Pasian lamlahna tawh a hong kippia hi a, thuman thutak hilh nading, a khialte tai nading, a man lote a manin puah nading, a manin nuntak theih nadingin, thuhilh nadingin a manpha mahmah ahi hi. I simkhiat Pasian kammal in a za ngai mi khempeuh tungah thupha hong pia ta hen. A neu 16na a luite ah Lai Siangtho in Pasian humop ci maw? Pasian humop ci hi lai bel lamlahna ci-in, kibang zong hi sam in ah, a sim ngeite in ah a kibat lohna a luizangte in thei dete ka cihnopna hi. Kiapna nei ni. Topa vanglian Pasian, tunin Timothy sawltak Paul in it mahmah in ah Topa thuman thutak tawh nuntak ding gelna lenkip cih Topa Pasian khangnote zangin thulu na pia a, tukum sung hih thulu thupha hong piaksak in. Ka zat theih nadingun, ka kihanthawn theih nadingun lam hong lak in. Tunin ka muk ka kamte hong zangin, Jesu Khrist ka Pasian na min tawh kong ap hi. Ahih leh khatvei tu nai lo in ah, a ding theite cihna maw? Tunin ah bangci leuleu ding hiam cih leh, a gamdai kidem ni na kici va le. Tun ken mat hong la ding, hih lamte kua gamdai pen, hih lam gamdai pen, hih lam gamdai pen, ka man cianga mat hong pia ding, a khatna ngahte, inn na tun uh ciangin ah, na duh bangbang uh na inn vuah ne thei cih thu a letsong khat hong pia ning ei. Khangnote maw, naupangte bang ci ding ahi ta. Gamdai leu cin inn tunte ice cream na nute in hong pia ding hi. Tua hi ciangin ah gamdai ding pau lo ding maw? Lungdam e le, nuam thei thei na tu va le. Timothy pen sawltak Paul in a it mahmah hi a, taksa ahi lo kha ah a ta a, a ngaihsut hi in ah a muan mahmah hi. Tu laitak bang le hi lamte gam lum maw. Timothy pen sawltak Paul in bang a cih bangin ngaihsun ei ta? A bangin a ngaihsun ei ta? A ta. Timothy pa pen thu um lo mi hi kici ve. Ken tunin research zong na bawl in Google pan hi in zong man thei man lo thei in cin ah, Bible commentary pan en zok kei kha ing in ah. A pa pen thu um lo mi ci. A pi le a nu pen thu um mi, a pi Lois le a nu Eunice hi in ah. Timothy laikhak nihna lian 1 a neu 5na hi a khat a om in cin he. Na om in cin, a nu le a pi pattah tawh thu um hi ei. Bangzah a maw i tate i a thupit dan, innkuan sung pan a thupit dan pen tuni-in ah hih bungtawna zong kimu mahmah. A pi le a nu in ah a pattah ngiat a, Pasian thu a um hi a, a citak mahmah hi in ah, tua mana Efesa ah zong Pasian nasem a a om. Sawltak Paul in zong na khempeuh na gen in ah, a muan pen hi in mi khempeuh in ah, khangnote in na theih ding un Timothy laikhak a masa le a nihna na sim le uh cin, na lung uh, na lungsim uh Topa in khel zo dih hi ei. Bangzah a amah citak a, bangzah a sawltak Paul zong bangzah hehpih huai maw? Na khitui in luang dih hi, na sim vo, tua kha sung maw, mai kha sung no zawh tantan hun na ngah uh leh zong sawt lo. A lian 1 pen sim le uh cin, tua a ngaihna bang ngai leng nai lang sungah hong sim khin zo ve. A yang en sim taktak leng nai longin zong kizo kei maw? Tua hi ciang na sim le uh cin, sawltak Paul in Timothy kiangah, mi khempeuh haksatna ka tuah laitakin hong taisan khin a, beidong takin ka om laitak Mark, Luka bekin hong kithuahpih a, hong taisan lo, ka haksat ni, ka gentheih ni taisan lo nang na hi hi, ci ngeungeu ve. Tua dingin Topa in eite thupha hong pia ta hen. Tua hi ciangah bang lenkip ding hiam cih leh tuni-in ah khatna upna lenkip ding hiam? Upna lenkip ding hiam? Upna i cih pen tampi tak om e. Pasian khat bek om ci a om. Thum a kigawm Pasian khat a om. Thum mahmah Pasian om. Three head Godhead, three person God a ci upna om ei ve. Hih Lai Siangtho sungah. Tua hi ciangah eite in ah Pasian khat bek om in tua in Jesu hi ci-a i up ahi ve, sawltakte dan a. Tua hi ciangah tuni-in ah bang lenkip hiam Timothy in cih pen i theih nadingah a tunglam i sim kul hi. Bang hangah hih thu gen hiam cih leh, nang na hih leh Timothy Lai Siangtho sungah nang na hih leh cih kammal bekbek sagih hi a giat vei hi khia om e. Bang hang hiam cih leh, mite in taisan in ah, mite in upnate pialta in, thusia deih in, sum deih in, minthanna deih in, hauhna deih in a paisan ciangin, nang na hih leh Timothy, ka ta Timothy aw, upna lenkip in a ci hi. Upna lenkip ding Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Bangci letkim ding? Tuni-in a lauhuai mahmah media, a lauhuai mahmah biakpiakna tampi tak om ahi. Media khempeuh thu na ngaih a, na puk nading ahih leh ngai kei o. Ngai nai kei o. Lawp mahmah a, mun khempeuh biakpiakna pai a, na puk nading ahih khak leh pai nai kei o. Hong ci nuam ing. Bang hang hiam cih leh Timothy dahna upna na kip mahmah khit ciang mun khempeuh na pai zongin na kip nading hi a, na puk nading hi lo hi ve. Lai Siangtho sangkah a sen sang zaw tungten Pasian om lo hi ci-a om gen. Lai Siangtho mahmah na gen ci e ve. Tua pen Pasian om lo hi ci-a a up nading hi loin, Pasian om lote upna a theih nadinga om hi ci a zawh nadinga tua a sin bek ahi ve. Tua hi ciangah ei zong upna ah i puk lai ding ahih leh upna khempeuh lihla sin kul nai lo, ngaih kul nai lo, ei ah len kip ding. Tua i kip mahmah khit teh bangbangin hong nawk zongin kei suangpi tungah inn lampa bangmah nawk zo kenteh na cih ciang a dang upna sin panin cih tuni-in a khatna gen nuam ing ei. Topa'n a tel thei dingin thupha hong pia ta hen. A pawlpi minin genin a sia in ka genna hi tuan lo. Gentehna Seven Day in no ngaingai, pawlkhat in ngaingai thei e. A tawpna sang thei e. Bang hang? A upna hih sawltakte upna kip lo, a sang thei hi ta hi ve. Tua hi ciangah tuni-in ah i kip mahmah khit ciang ngaihsut pat ding thu om ahih manin ah Timothy kiangah na len kip in. Na pi in zong hilh hi, keimah hong hilh zong hi lo hi, na pi le na nu hong hilhsa thuman thutak taisan kenla, mite in a taisan zong nang na hih leh hoihtakin len kip inla, a kipuk mite phot nading, a lamkhial mite hilh nadingin Pasian humop hih Lai Siangtho zangin hilh a kul le hilh inla, tai a kul le na tai in a ci hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in ah khangnote teelna tua khat i upna len kip ding hi hang. Tua manin Zion tate kici hang a, Apostolic Christian, UPCI i kicihna, sawltakte upna bang a um ding a, a len kip ding cih i pawlpi min zong tua hi. Tua khatna len kip ding. A nihna lawpna. Lawpna zong len kip kul ei. Lawp loh hun om de. Khangnote maw, NAYC pan nong ciah uh a na lawpna uh pen, halleluiah, na hoih ven. A iang tua banga na lawp loh hun hong tung ahi ve tun. Ko zong mu e, nu le pan zong mu. A iang tua pen nang bang ci ding, letkip sawm ding, amen. Na lawp loh ni zah nangawn ah zong a lawp banga om lecin Satan gual lel, amen. Halleluiah, halleluiah. A lamsa na leh na lam pen khiam ngei kei aw. Tua hi i hanciam ding. Mihing i cianga lawp loh hun om lua. Mi hih pa le hih nu lawp den tak ei. Amah a cin pawlkhatte a talent hi ven ci maw. Lawpna pen Lai Siangtho in talent a piak hi lo. Kha Siangtho a kibuak cianga a lawp hi in, tua la nang kibual lecin tua la lawpna om dih ve. Bethsaida a kibual cianga, Bethsaida kibual, Bethsaida bual ka cihna hi zaw e. Bethsaida bual pen a kilawh cianga cinate a sungah kidiah dih ve. A sungah a kidiah ciangah Bethsaida bual a kilok hi lo ahi ve. Tua ciangah nang zong i lawpnate tuni-in ah la kik ding. Amen. Halleluiah. I lawpnate len kik ding hi hang. I lamnate khahsuah lo ding hi hang. Pasian phatnate khahsuah lo ding hi hang. Tua ahih manin tuni-in a tha la ding hi hang. Amen. Tua pen ei let dinga Topa'n hong piak hi. Aman a lawpna hong pia khin e, len kei leng khahsuah e. Tua hi ve, a kisangsam mahmah. Tua ahih manin tuni-in ah na lawp loh ni-in ah a lawp banga na dian kik leh nang a len kip na hi ve. Kikhawm lawp nawn vet lo. A iang a lawp banga na hanciam kik a na khah kei leh tua pen Topa adinga nasep hoih, i gualzawhna, Pasian i letkipna, na manpha i letkipna hi ve. Mihing in kikhah pahpah e. Na hoih nangawn kikhah sawt kilen zo lo maw? Tua hi cianga lawpna lenkip ding hi cih tuni-in a nihna hong pulak nuam ing. A thumna, sianthona. Sianthona, i pawlpi pen Topan thupha pian, nupi le papi te zong thu tuam khat ci ni na, a nupite zong khangto mahmah maw. Sam khawng tan nawn lo maw. Lai Siangtho sam tan lo ding ci-in en sam tan ni na, tun vetse cih dan zong hoih sam in ahi hanga, nupi le papi, papite bang sam sau kuam om. Nupite sam tom duai tu laitak bang. Sayan nupi le papi kidingsak le nupite ke di e maw. Papite in zo di e. Bang hang no na sam tan hi veu cin. Tan mawk hi veu cin ciangciang khawngah. Pentecostal upna maw, numei in sam tan lo ding. A hoih kei zong tua cia phiangsak zong kul, a hoih kei zong tua tawh la sa ziahziah ding hi. Pasian hong piak hi maw, Pasian kilawmsak hong piak hi lel in, i kizemzem hang zong hun khatte a kizem lo mah bang dih hi lel in, tung leng zong an ne leng zong a kiphiah ning ne dih hi lel. Tua zong kong gen nop hi. A iang khangnote thang pia ing, thupi takin, thupi ing sa ing. A beisa lai inah i samte pen kil kei ve. A iang tua hoih lai. Mi pawlkhat hi tanpha ken. Khatvei ni mahmah. Koi lai le ka pai. Pasal khat thu dongin numei sa kai cianga sal ci vet lo e maw? Sorry ci kei. A sam sau ina numei bel long in koi hi lai a le mangngilh in nungkal mahmah zum khat ka pai leh. Pasal hi ina a tawpna heh le bel ken na sam sau ahih ciang ken numei ing sa ci dia. Tua ahih cianga pasal ahih leh sam tom ding. Amen. Siandona khawng len kip ding. Nungkumin sam tomsakin tukum sausak cih khawng zong kingah lo. Let kip ding ahih na hoihte. Amen. Siandona i cih pen i let kip kei leh kikhahsuah baih mahmah. Nungkuma zu duh nawn lo tukum duh kik cih zong om thei ve. Tua ahih cianga Pasian thu ah pen a manawt dinga Topan ei teng teel lai ve. A nungkik vet lo dia Topan teel hi. Halleluiah. Mainawt ding, mainawt ding. Topan hong zawhpih ding. I hih theih loh nangawn maw Topan hih zo, hih zosak de ve. Tua ahih cianga tu kuma kipan pen i sianthonate len kip ding hiang. A ninte khah ding hiang. I let kip ding om mah ina i khah ding om e maw? I khah ding om e. Tua ahih cianga khangnote bang, na siamnate zong len kip lel vo. A iang Pasian mangngilhna nei kei vo. Biakpiakna tanna nei kei un. Bangbang ahi zongin ah i sianthonate len kip ding hiang. Khahsuah lo ding, khah vet lo ding. Mi zong kilawhsak zo lo ding, en mi lawh zo ding. Amen. Na hoih pen nang mi na lawh leh nang pen na sem, Pasian na sem hi pah ci. Na kam tawh na zawh loh hang, nangma i nuntakna tawh na zawh pen na sep hoih penpen hi ei tu lai-in ah. Mite in Khristian pen bang hang en hiam cih leh tu lai-in ah na kampau tawh en nawn lo. Na lasak tawh zong en sam, i thugen tawh zong, siate nangawn thugen tawh zong en nawn lo, i gamtat in hong en ta hi ve. Gamtatna om lo upna in a si ci. James Lai Siangtho sungah. Tua ahih ciangin tuni-in ah Pasian tate i hihna, i samtomsaknate, i kimawl cianga i siamnate maw, nungkum bang volleyball kimawl, bawlung kimawl, a pawl a kidem in a pawl dangte in a khatna hi lo in ah, a iang kidem veve pen a khatna ngah dia a ki-ut ngiat hi. Amau zong khatna hong kituhsak ven, ZIT ten. Hong kituhsak pen a tawpna hi lo. Tua hi ciang khatna kituh in no hong kimawl ziahziah, kei bang tu thei vet lo hi ven. No sang gim zaw e, ka taw hong kham peuhmah, phei hong ngolh peuhmah e maw. Tun gen pan e maw, tua lai gen leng lawmten awi ta bek ang ci di cianga. Ka cihnopna tua zah kimawl in na hih dan teuh pen zukham sa khawng kimawl leu cin a lai sai peuhmah zia tun kimawl nop hang kimawlsak kei leu cin kici de. A iang sam na hoih, hoih, hoih met sitset, amen. Siangtho mahmah. A namtui a kimawl. A khatna, a nihna, a thumna, a lina zong pia leh a la dih hi lai maw, volleyball. Numeite bel hi lo maw, pasalte ka cih numeite a khatna, a nihna mah tawh. Tua ahih manin ah tunin ute naute, ei Pasian tate pen Khangnote in lenkip ding a cih pen i sianthona mahmah zong lenkip ding hi hang. Biakinn ah bek hi lo, i nasepnate ah, i kimawlnate ah, sangkahnate ah, pilna zonnate ah lenkip ding hi hang sianthona. Amen. Halleluiah. Tua hileh Pasian a lungdam e maw. A lina, kipiakkhiatna lawh e lo, piakkhiatna le ei pumpi kipiakkhiatnate zong lenkip ding hi ve. Khangnote bang thupi ka sak mahmahna, ei pen pawi bawl in ka laisai lungsuk nai lo, siate bawtte tua lai hong pai vo hi ta, ei lah ya hun kilen lai ci ni maw, hunpi pai lai ci leng lah no, hunpi pai lai a an kuang luilui maw kici dete. A yang naupangte cin kipia zel in, a tua banga om in sian tan sian ni khawng kibawl ziahziah in, mi in hong muhte bel hampha sa mahmah, na khangnote bel ham, no hamphat taktak uh ci, ko bel lungkham vet lo. Kei hong ci pah lel. Tua ahih cianga nung kuma tua ci ahih cianga tu kum nasia zaw kan lai ding. Amen. Aina khangno thakte zong kikhop khawng lap mahmah ding. Khutbetna tawh muak ding nei khangno thak teng. Maw, kikhop khawng lap mahmah ding. Piakkhiatna khawng man mahmah ding. Amen. Tua ahih cianga i kipiakna, i pumpi kipiakna, tu kum bang khatvei biakinn na kisem 50 pha ci zen hi ven. Tua la pai kha teng hampha taktak ei, ko tua ni thungen hong kisam hi kei leh, kei bang mangngilh liang kai cianga, bia Pa Thang, En Gang Thang kiangah kei zingsang nai 10 a na tung ning ei ka cih leh, inn ka tun ciang kei leh ka vakna dia na om na hi. Tua inah tua zah a i kipiak pen khahsuah lo ding, khiam lo ding, tunglam kahtosak ding, nasem khawng kituh ding. Amen. A piakhia khawng kituh ding. Tua hi a i khantoh nading, tua hi a i letkip ding. A mu lo kinei nei lo ding. Aina i lawmten khangnote bang pawlkhat in zia na sem, pawlkhat a kimawlmawk leng lem lo ding maw. Pawlkhat gimtaka om in a hiang amau ken nung lama ken hi laite hiang ka cih leh pawlkhat amau tuni tua teng a seh hi ci-in hong seh in tua ni bang ya Sasan le Sangbawi in inn nuai a kuang na sawp linlian ei. Mate. Tun amau hi ci pah lian hi ven. Amen. Tua zong seh huai lel ei. A tuan bel kingai khin maw thei lo, tun kiteng lian hi ven. Tun ki tua dan om leh 400 ngah ding maw. Hi lai hi ven. Hong seh siam mahmah vo, hong en nen ding hi ken. Tua hi cianga i nasep khawng maw khahsuah lo ding, i lawpna khawng, i piakkhiat khawng khahsuah lo ding. Tua pen lenkip dingin Topan hong deih hi. Halleluiah. Tua hi manin khangnote nasep ziate thupi in, i pawlpi nasep ziate thupi in, nung Sunday CM ci ni mate, ministry cih khawng haksa sa na, children ministry i cih CM maw, women ministry i cih haksa le WM cih dan maw, baihna ci leng zong nop sa zaw ni, na pau khawng i sin Sia Michael bel nupi teng hilh zel in cin maw, mah bel om kei ven, Mangpau ka sinpih zel ci ven kei hia zong. Tunai sinpih kei in cin. CM kamciam bang pen 9000 val a kingah hi. A beisa kum tampi lakah i neih loh, i neih cil penpen hi inah, tua zah a pawlpi naupangte i deihsak itna, i khahkhiatna pen. Tua hi manin mailamah na hoih i sep khempeuh pen, i piakkhiatna khempeuh pen khiam nawn lo ding, khan ding, tua hi kei leh lenkip ding cih pen tuni-in ah i kipiakkhiatnate, khangnote na kipiakkhiatna khempeuh zong lenkip ding hi hang cih. A lina, thumaanna. Thumaanna lenkip ding ve. Zuau gengen lo ding. Amen. Halleluiah. Zuau gen ngei vet keng a cite khang ding sin vua le. Kei bek maw le. Kei ding kai cia maw. Thumaan mahmah ding. Leitungah maw, mihing khat in ah a tawm pen thumvei zuau gen hi ci. Thumvei zuau gen hi ci. Pawlkhatte sagih vei ci. A hang in ah zuau i cih pen zuau hoih om in ah zuau hoih lo om ahi ve. thuman gen lawmlawm lua a, a man banga a hih liangte lah mihai hi leuleu. Gentehna in ah, Sia Khup a gengen khat om, bang ai ta, mi in ah inn lei a, inn etsak nak leh hoih lo ci thei lo ding ci ei na. Ai na, hoih ei ci limlim ding ci pong ei, hoih sa ta kei leng maw. An i nek leh lim tak ei ci ding, no in ah lim tak ei ci ding. A ciang min bil leh zong no in ah lim penpen ei ci den ding ci in ah. Amah zuau hoih e tuate. Cih kul e, lim ta kei le maw. Min an hong pian lim kei tak kei na nu ci pah mawk leng hoih lo de. Luseite bang, Lusei ci, Mizote bang pen pawlkhat khat zuau gen thei lo hiam aw, koi ci hiam aw khat hi na. A kimu cil ci, i mel a the em. A the em a ci lo, a si mel sia ci pen mate. A the em em mai ci mawk mawk e. Kimu cil bekbek tua bang kicih dih hi liang lo e maw. Ei mi pawlkhat zong ka lai. Pai, na gawng si cia bang ci, a na ci na maw ci zel. A thau khan pai phel, thau si cia nei nai ci ci lai leuleu. Kul lopi kimu cil bekbek maw. A lai na tangval tak ci na, na mel khong na sel luai lo maw. Na khangno mel mahmah lo maw. Ci leng pen na, lai sai nupite bang ding pah lanlan hi ven. Nupite bang maw. Amau nuam peuhmah maw. Tawzang mahmah hi ven. Na teek si cia um mawh sang kici le kilungdam lo. Tuate pen zuau gen ding e. A man maw zuau hoih e tuate. Ahi hang tuate pen kipahtawina, kiphatna, mi lungdamna ding genna hi in ah. Tuate pen zuau kigenin tuate ve, miten zuau a gen le zong a hoih e. Mangkangte bang maw, kimuh sima hong phat den kei ve. I tate khawng sang hong sam in ah. Na i zong paipai sileh. Thu hong hilh nuam lua kisa a maw i tate. Thu hilh conference a cih cianga en ei hong sam tuam i tate dia, ei hong sam tuam i ci ka lai sai. Ci ei lo mahmah le na hi lo i tate pen a natna a kitangsapna khat na om hi na. Bangci kimuh ciang ka lai sai na ta pen thumang lua hoih lua, hahkat lua tua ci tua ci ci na phatin a tawmna hih teng hih teng, ama a dia kitangsam hih teng om hi. Thu ngai nuam khol lo, thu mang lo hi maw? Cih khawng a lai zong hih teng pen hoih lo hi cih khawng gen e. Amau pen tua hi ve. Tua hi cianga na khat peuhpeuh no tun ko bang susi ka sep lai-a sampel ci-in a pia in ah. Ka lai ciam sampel peleng ne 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 ka lai lim tak ei lim tak ei ci ve. Ahi hang hong lei kei le a zuau ve ve. Lim tak ei a cih tak le hong lei e maw. Ei zong pai maw, mi sampel piak ne in ah, a lai lim tak ei cih kul e. Na sampel piak lim lo e, na cih pah khawk le bel, ai pak koi cia le, a hai pian eng ci de ve. A ci nam vua le, om sam lo mata. Tua hi ve zuau. A yang tuate zuau hoih hi ve. Ei ci-in Lai Siangtho in bang hiam cih leh, thuman thutak tawh nungta ding. Amen. Tuate lemkip ding. Pial kawikawi lo ding, hoih kawikawi lo ding. Upna i cih pen lemkip ding. I nuntakna thuman mahmah ding hi ve. Thuman mahmah ding. Pasian a ding a thuman mahmah kua hi ta? Job-te, Noah-te ve. Mite in uppih tak, Noah bang, mite in uppih tak kei leh, aman thuman thutak mu ahih cianga, kuan lengleng den, Noah in kum bangzah teembaw bawl ei ta? Khangnote, hei no hi a laizang a te, hi a laizang a gual nihnate, Noah in kum bangzah teembaw bawl ei ta? Muantuangte gual ci dih ni. Thei lo maw? A nungate e. Kisik liang sing e. Thei mah e, a gen nuam lo hi. Noah in maw, mi huh vet lo a, teembaw kum 120 bawl zen e. Kum 120. Bang hang thuman thutak thei cianga, kei guak ka hih zong kuan den ning ci ngam ahi ve. Tua ciang tuicin a tun ciang amau guak bekbek mah a suakta hi zen e. Pasian in thumang lote hehpih tuan lo maw? Tua cianga hun khat ciangin ah, mite in hong taisan ding, mite in lawp lo ding, mite in hong thusim lo ding, kikhop zong a awlmawh loh ni tak ciang nang pen tua thuman thutak ah na kip ding kisam. Kei tua thuman thutak ah ka kip ding kisam. Mite a kikhop loh penpen nangawn a eite a kikhawm zo ding Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Leitung ah khanlawhna om kei zongin ah ei sungah khanlawh om dingin ah lenkip ding hi hang. Topan a kha hong piak hi ven. La nai lopi a Kha Siangtho. Laktohna om nai lo. A om lai a laktohna a om ma pen a Kha Siangtho ei tawh hong omsak den ahi ve. Leitung hun a bei dongin note tawh omkhawm ding cih na phawk un ci maw. Leitung hun bei dong eite tawh hong khawm ding pa hi. Tua hi ciangin tuni-in ah i lawpnate, i cihtaknate, i sianthonate, i piakkhiatnate, i gamtatnate, thumaannate maw, i nasepna khawng thumaan ding maw, citak ding. Tuate lenkip peuh leng mite in tai kawma hong sim khangnote. Amen. Mite in tai kawma hong sim youth, PYD ci dektakin khangnote hi ding hi. Hun khatte tua dungzui in Topan note hong lamsang ding hi. Tua tawh i pawlpi hong lamsang ding hi. Tua ahih manin tuni-in ah lenkip dia a nungta dingin thuhoih maw, thuhoih lenkip dia a nungta ngiat in Topan i pawlpi i vekin thupha hong pia ta hen. I vek tawh dingto ni-in ah thu ngen kiap ngeingai leng U Thang in ah ken a tawpna tawngkhum ning. I vekpi in ah thu ngen ni. Halleluiah, Topa lungdam ung ei. Vanglian Pasian aw, nangmah Pasian Topa lawhcin ngam lo ding a tuni-in aw upnate lenkip a, sianthonate lenkip a, Topa Pasian nangmah hoihnate lenkip a, lamdang takin Topa na sem hian. Aw ka Pasian, tuni-in Halleluiah, halleluiah. Halleluiah, Topa Pasian nangmah vangliatna tung a min Topa na Kha Siangtho makaih tawntung hi. A lamdang nangmah hoihnate hong musak ngiat ta hi. Halleluiah, Topa vanglian ka Pasian. Topa nangma Kha Siangtho nasepnate, nangma ompihnate hangin Topa tuni ciang, tuhun ciang nong zawhpihna lungdamna kong ko uh hi. Topa Pasian tuni-in ah khangnote in Timothy bulphuh in, Timothy laikhakte bulphuh in Topa hanthotnate ka kinei uh a, sawltak Paul nang na hih leh upna ah citak inla, thuman thutak ah citak in. A khial mite hilh inla, a puk mite phong loin tai nadingin Lai Siangtho zang in a cih mah bangin tuni-in kote in hih Lai Siangtho bulphuh in, na thu bulphuh in, na humop lai thute bulphuh in a nungta dingin nangman na thute lenkip dingin thupha hong pia ngiat ta in. Tuni hih ciang nong zawhpih lungdamna kong ko hi. Hilhna sungah Topa, genna sungah Topa, nang a dingin Topa a kilawm lo paukhelh, hamkhelh, genkhelh om leh hong maisak in. Ahi zong Topa Pasian nangmah in Topa ka gen thute hangin khat le nih maw za ngaite in ah sukha in kilamthak nadingin nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Zing ciang biakpiakna zong kithuahpih in, Bible study te zong kithuahpih in, nuamtakin tuzan hong kem inla, tuzan mahmah zong cinate damna zan, ka natna uh a damna zan, ka lunggimna uh a beina zan, ka natnate uh a damna zan hong suaksak ngiat ta in. Nidang zan tawh kibang lo dingin thupha hong pia in. Khuavakte nuamtak musak inla, na awte hong zasak in. Ka kalsuan zia dingte hong hilh in, ka pai zia dingte hong hilh tawntung in. Nangma deihna bang nungta dingin kong ki-ap ngiat uh hi. Ka pumpi aw, ka lungsimte aw, Pasian phatna dingin kong ki-ap ngiat uh hi. A lamdang takin Topa nangma nasepnate hong musak tawntung in. Ciah ding ka hih man lam tawntung kem inla, zingsang nuam hun nuam mang hoih mangphate hong mansak in ci-in lungdam ko in, hih ciang nong zawhpih lungdam ko le masuan khempeuh nong kithuahpih lai ding deih in, min manpha bel ka biak uh Jesu Khrist Pa Pasian na min tawh thu kong ngen hi. Amen. Lungdam ei le.